Hi. Tá net seán na pressure ceart. Tá. Tá dringin don má foin ihe. Tí luat an na scrúdaí an bhachan. Thomas time. I bhí líb. Bé mu leis a gíineag. Má ihe. Bhí sé ceart. No, tá sa teoin. Tá chlár. Bhín an cacha muich bhín na lochaí Gréince is mu sé seaarna bheola na